Helo, a chroeso i'r cyntaf o gyfres newydd sbon o bodlediadau am blant. Ym mhob un o'r podlediadau hyn, fe fyddwn yn trin ac yn trafod pynciau sy'n effeithio ar blant a phobl ifanc yng Nghymru heddiw, yn ogystal â chael gwybod barn plant a phobl ifanc. Nia Young ydw i, darlithydd mewn astudiaethau Plentyndod ac ieuenctid ym Mhrifysgol Bangor. Yn y podlediad cyntaf hwn, y testun fydd beth ydy Plentyndod, beth mae'n olygu i fod yn blentyn yng Nghymru yn 2021. Rydyn ni wedi bod mewn ysgol gynradd ac wedi siarad efo disgyblion ac wedi dysgu llawer wrth wrando ar eu hymateb i rai cwestiynau. Mwy am hynny yn ystod y podlediad, ond dyma cyfle i gyfarfod pawb arall. Helo, Sian Wyn Siencyn dyn nhw i. Dwi wedi ymddeol o neu am nifer o flynyddoedd yn bennaeth Plentyndod cynnar, adran Plentyndod cynnar yn Coleg Prifysgol y Drindod Dewi Sant. Helo, Rowena Hughes Jones ydw i. Dwi'n ddarlithydd addysg ym Mhrifysgol Bangor ar hyn o bryd a mae'n nghefndir i yn y maes blynyddoedd cynnar. Helo pawb, Ceryl Davies dwi'n ddarlithydd ac ymchwilydd yn maes pobl ifanc a llesiant yn Brifysgol Bangor. Anghefndir i ydy dwi wedi gweithio yn y maes gwaith cymdeithasol ers jyst dros 20 mlynedd. Diolch pawb. Dyn ni wedi bod yn sôn efo plant amdani yr hyn maen nhw'n feddwl amdano fe pan dyn ni'n gofyn beth ydy Plentyndod. A dyma ni'n cael cyfle i glywed i syniadau nhw. Bod ti'n gorau wneud lot o llnau ac bethau. Dwi licio bod yn plentyn cos dwi'n gorau mynd i gwaith. Gallu beicio gyflym? Gallu fynd allan i chwarae heb am o dat. Bod dwi'n gorau wneud cinio am dy gwaith a gael gweithio oriau mawr. Bod yn oed sydd bydd oed olan yn edau. Ti'n gael mwy o amser i chwarae efo ffrindiau. A bod ni'n gael ddim gorau mynd i gwylyn hynna fuan. Felly beth ydy Plentyndod? Cwestiwn mawr. A mae'n bwysig cychwyn y cwestiwn yna dydy wrth ddeall be di syniadau plant, be di'w byd nhw, sut maen nhw'n gweld y byd a'r profiad yma. So oedd o'n ddiddorol iawn gwrando ar eu lleisia nhw a yr amrywiaeth yn eu lleisia nhw hefyd de. Ie, fyswn i'n cytuno efo hynna, achos a deud y gwir, mae bosib iawn bod gen oedolion bersbectif unigryw o be maen nhw'n feddwl ydy plentyndod. Ac wrth gwrs, y plentyn ei hun sy'n mynd drwy'r profiadau penodol rheini. A hefyd, dydy plentyndod ddim rhy fath ar draws y cenhedloedd ac o fewn diwylliannau gwahanol chwaith nac di. Felly mae profiad plentyn a phrofiad pob unigolyn felly yn brofiad unigryw iawn iddyn nhw eu hunan. Ac felly mae'n bwysig bod ni wedyn fel oedolion falla sy maes plant neu'n gweithio efo plant neu bobl ifanc, bod ni ddim yn dod â'n beias yn hun i mewn i bethau a bod ni yn sylweddoli pa mor bwysig ydy i datganiadau nhw 'u hunan o be ydy plentyndod mod i fri. O'n i'n mynd i ddweud, beth ydy plentyndod? Ydy haniaeth wrth gwrs. Mae bod yn blentyn yn un peth, mae plentyndod yn gysyniad haniaethol. A da ni gyd wedi bod yn blant, ond byddan ni ddim yn gallu athronyddu ynglŷn â plentyndod. Mae o'n gwaith eitha seminol Philip Barrier ynglŷn â ail ddiffinio plentyndod yng nghyd-destun diwylliant a hanas ac economi. Oedd plentyndod canrif yn ôl yn gorffan yn gynnar. A dwi'n meddwl bod ni'n cofio trychineb Senghennydd ym mis Hydre, ac oedd nifer fawr o be fyddan ni'n ystyried heddiw yn blant wedi cael ei lladd yn y 430 yn y lofa yn yr archyltra yna. Wel nifer ohonyn nhw 9 a 10 oed, ond dynion ifanc oedden nhw. Ac felly mae'r haniaeth o blentyndod yn newid yn ôl hanas. Nid just oedolion aneiddfed o gorff ydy plant, ond dyna beth swn i'n licio ystyried ydy be 'di'r gwahaniaeth rhwng bod yn blentyn a phlentyndod.
Ond mae'r syniad o blentyndod ydy yn newid efo normau cymdeithasol, a mae o'n beth swn i'n alw'n social construction dydy. Mae'r ymdeimlad o fod yn blentyn yn adlewyrchu be 'di'r gymdeithas, be 'di'r diwylliant ar y pryd hynny, a pan dwi'n gweithio i wneud ymchwil efo plant a bobl ifanc, dwi bob tro'n deutho nhw, os na sgynno fi amazing time machine ne' face cream phenomenal, dydw i'm yn mynd i wybod ŵan be 'di'r profiad o fod yn blentyn neu person ifanc, 'di o'm yn humanly possible, dwi ddeutho nhw. A dwi deutho nhw dyna pam dwi angen dysgu gynnon nhw, achos dwi 'di bod drwy'r cam o fod yn blentyn ac yn berson ifanc, ond ma'r cyfnod dydy, ma'r norma cymdeithasol, diwylliant, sud 'dan ni'n rhoi llais i bobl ifanc, social media, ma' bob dim mor fluid ac yn newid dydy mewn cymdeithas. A bosib iawn bo' gynnon ni dipyn bach o obsesiwn hefo gwthio plant tuag at gerrig milltir, trio gweld nhw'n tyfu fyny, trio gweld nhw yn cyrradd yr congl feincia 'ma, lle mewn difri ma' bod yn blentyn yn ddigon, ma' bod yn nhw 'u hunan ar y foment honno hefyd yn ddigonol, mae o'n hen ddigon, a dydi gwthio plentyn tair i drio gneud petha ma' plentyn arall sy'n saith yn neud ddim yn gneud dim daioni i'r plentyn tair oed yna. Ma'r plentyn yna, ma'r corff a'r ymenydd a phob peth arall hefyd yn eitha ffantastig am wneud i'r plentyn ymwneud efo sgemau ac ymwneud efo gwneud petha ar yr lefel datblygiadol ma' nhw angan 'i wneud mewn ffor. Felly ma' plentyn bach yn mwynhau os dach chi roi Lego i blentyn bach, un o'r petha cynta ma' nhw'n neud wrth gwrs ydi dim mynd i mewn i'r pot Lego ac yn ôl nhw fesul un a fesul lliw. Peth cynta ma'n neud ydi troi'r pot ar ben i lawr ynde, a ella llenwi a gwagio. Ond wrth gwrs ma' hwnna'n gwbwl naturiol i'r lefel datblygiadol y plentyn yna, a dwi'n meddwl weithia' bo' ni angan bod yn ymwybodol o'r yr yr cam penodol o blentyndod, hynny yw gadwch nhw fod yn blant, ma' 'na ddywediad yn does let them be little, ac yn sicr mi fyswn ni yn eirioli hwnnw. Ma' plentyndod yn ca'l 'i masnacheiddio yn ddychrynllyd yntydi? Bod ma'r diwydiant sydd ynglŷn â phlentyndod ac yn gwerthu cysyniad o blentyndod. Be sy'n ddiddorol hefyd dwi'n meddwl yn mynd nôl at be o't ti'n deud hefyd Rowena, ar yr un llaw 'dyn ni'n prysuro nhw i gyrraedd y cerrig milltir yma, ar y llaw arall 'dyn ni ddim isio iddyn nhw golli'r diniweidrwydd sydd yn ein gymdeithas ni yn cael 'i gosod fel hanfodol o plentyndod fatha'r craidd i beth ydy fod yn blentyn ydy diniweidrwydd, a 'dyn ni 'lly ar yr un llaw 'dyn ni'n gwthio nhw ella trwy plentyndod, ar y llaw arall 'dyn ni eisiau cadw nhw fel plant ac yn ddiniwed yn hirach ac yn hirach. O'n i'n mynd i ddeud un o'r petha sydd yn blino fi o weld, a dwi'n credu ella ni a bo' 'na bach o fyth ynglŷn â diniweidrwydd plentyndod, achos 'dyn ni'n ca'l yr un llaw i bod nhw yn bodau diniwed yn angylion bach, ond 'dan ni gyd efalla neu rhei ohonon ni'n cofio cyfnod llofruddiaeth erchyll James Bulger lle oedd y llofruddion yna yn Sataniaid yn y wasg ynde, a plant oedd yn hwtha hefyd. Ac felly 'dan ni ar ryw fath o tyndra mawr ynglŷn â'n perthynas ni a plant. Fe welwch chi er enghraifft bod salons harddwch yn cynnig bob math o betha pampering sessions i blant, i merched bach 8 a 9 oed ynde, lle ma'r bron o fod yn rhwioli merched yn gynnar iawn yn digwydd. Felly dwi'n ama bo' ni yn contested efo'r syniad 'ma o diniweidrwydd plant a deud y gwir. Dwi'n meddwl nes i weithio am 4 blynedd yn y maes cyfiawnder ieuenctid yn Gogledd Cymru. So dwi 'di neud dipyn o waith o ran criminoleg a'r achos James Bulger, a mi oedd hwnnw'n esiampl enwog o ran beth swn i'n alw'n moral panic yn y wasg o ran achos, ac un achos difrifol, a fyswn i byth yn minimeisio difroldeb yr achos yna. Ond mi nath o newid llif y ffordd o'n ni'n gweld plentyndod, ac yn amlwg nath o newid beth swn i'n galw'r age of criminal responsibility ym Mhrydain i newid o i fod yn 10 oed.
a mae hwnnw'n un o'r rei isa, os nad yr isa yn Ewrop. So mae'r persbectif o ran plentyndod yn fluid dydy, mae'n rhywbeth sy'n gallu newid efo social construction o ran sut da ni'n gweld plant a bobl ifanc ar yr adeg yna, a gallu bod reit reactif hefyd i achosion ac yr achosion yr wasg ar beth sy'n cael ei weld yn boblogaidd ar yr adeg yna. A jyst plethu fewn efo be oedd Rowena'n ddeud gynt o ran yr isiw o fod bo ni'n hyrwyddo plant a bobl ifanc i fod yn mynd drwy'r milestones a'r cerrig filltir yn gyflym. So dwi wedi bod yn gweithio i ddysgu meddwlgarwch mewn ysgolion cynradd ac ysgolion uwchradd, a dwi wrth fy modd efo'r model yna o dod â plant a bobl ifanc yn ôl i fod yn y foment yma, i weld be maen nhw'n sylweddoli ŵan ar yr adeg yma yn eu bywyda. A dwi'n meddwl bod hwnnw'n ffordd iachach i edrych ar hunaniaeth plant a bobl ifanc ŵan yn y foment yma, yn edrych bod ni'n rhuthro nhw drwy'r cama nesa ac i'r gôl nesa mewn ffordd de. Ydyn nhw'n cael y cyfle i ista'n gyffyrddus yn 'u crwyn yn 5 ac yn 6 ac yn 8 ac yn 9 'de? Achos mae'n rhan hanfodol dydi? A wrth gwrs yn plethu mewn efo be oeddet ti'n ddeud yn fanna, fyswn i'n yn teimlo ac yn tybio bod llawer iawn o'r problemau iechyd meddwl ag ati da ni'n weld yn rhan anatod o yr gyrru 'ma a'r pwysa sydd ar blant o ran yr pwysa ella cymdeithasol a hefyd y pwysa addysgol sydd â nhw. Ma' 'na wastad ryw deimlad o dwyt ti ddim cweit ddigon da rŵan, ond os nei di wneud y ddau beth yma fydd 'i well, a wedyn fydd 'i'n ca'l symud ymlaen i'r cam nesa lly. Yn lle bo' 'na ryw fodlonrwydd, a dwi'n meddwl mae o'n rwbath da ni fel oedolion dwi'n meddwl wedi ddysgu yn sgil y pandemig a bob dim hefyd dydi? Da ni 'di gor'o' dysgu bod yn llonydd yndydan? Ac ista fewn yn crwyn yn hunan, a dwi'n meddwl bod o'n sgil werthfawr iawn, a dwi'n meddwl mi fysa fo'n dda o beth, a mae'n dda clwad yn dydi bod yr ysgolion yn ymfalchio yn y sesiyna meddwlgarwch 'ma ag ati rŵan. Ac un o'r petha os gai roi rhywbeth dwi'n teimlo sy'n ddiflas iawn. Mae gan blant nifer o identities does? Nifer fawr o wahanol identities ag dwi'n credu taw y gair cyfoes am hynny ydy intersectionality, lle mae pob dim yn cyffwrdd. Ond be mae system addysg yn galw plant ydy dysgwyr. Mae hwnna'n derm enbyd o wael, yntydi? Fel tai dim ond plant sy'n dysgu. Fel tai ni pan da ni'n dod yn oedolion yn stopio newid, yn stopio datblygu, yn stopio gorfod dysgu. Dwi'n hen, ond dros y 19 mis diwetha, dwi 'di mynd yn giamstar ar Zoom. O'n i wedi clywed y gair, ond ma' rywun wedi gorfod dysgu. Ag ma' jyst categoreiddio plant fel ryw fath o commodity ma' pobl yn mynd i ddysgu petha iddyn nhw. Yn rhywbeth ofnadwy o sarhaus. Ag dwi wedi rhoi stŵr i Estyn am hyn, ond fawr o lwc. A dwi'n stryglo weithio efo'r syniad yma hefyd, jyst plethu fewn o beth ydych chi newydd ddeud wan Sian, o ran bod plentyndod fatha ryw gam a fatha bod pawb sy'n mynd drwy fanna efo ryw persbectif yr un peth. Ac os da ni'n sbïo ar hunaniaeth ac intersectionality, da ni'n gwybod wedyn bod o'n amser cyfoethog, bod profiad o fod yn blentyn a plentyndod yn rhywbeth unigryw, yn rhywbeth sy'n plethu fewn wedyn fel mae dy anghenion neu dy identities gwahanol di'n cyrraedd y groesffordd na'n dy fywyd di ac yn siapio pwy wyt ti a beth ydy dy brofiad di. So dwi'n stryglo weithio efo'r syniad bod gennych chi un plentyn ac un plentyndod, achos dydy'r un standpoint yna yn y marn i jyst ddim yn bodoli lly. Mi ydyn ni wedi gofyn tha plant be di barn nhw o'r ysgol hefyd. Ella bod hynna wedyn yn cyfle i ni gael gwrando ar beth sydd gen y plant i ddeud amdan yr ysgol. Os a bwy mam a dad ddim yn gweithio sa ni ddim efo tŷ, sa ni lle gen i marw llwgu. Yn y ysgol achos mae o'n dda i meddwl. Bwyd, mae bwyd yn bwysig. Bod o'n iawn a mae'n dda i meddwl chdi. Os o'ch ti ddim yn mynd sa chdi methu sgwennu na nesaf.
na darllen. Wel, mae'n hwyl i wneud art and craft, ac mae'n dda i meddwl chdi, ond ti'n eisiau gwneud gwaith, ond ti'n gorau wneud o, so gyd i job. Ac a pres i bwyd o plant chdi, neu bwyd o dy hun. Ar y tŷ. Os ydych chi ddim yn mynd i ysgol, os ydych chi ddim yn cael job da, ac ydyn os o'n i'n gweithio'n galad yn ysgol, gawn ni job dda, os o'n i gyd i gael tŷ neis, car neis. Os fysa ti ddim yn mynd i ysgol, eich fysa ti'n mynd i'r lle a ti'n meddwl wneud ffrindiau wedyn, a fe ti'n lonely. Mae'n ddifyr gwrando ar y plant yn fan ydy yn sôn am sgilia megis sgwennu a darllen a mathemateg. Mae hyn i dal fatha bod nhw yn ingrained yn eu meddyliau nhw na dyna mae ysgol yn wneud a bod rhaid medru cael y sgilia yma i gael swyddi ac i gael pres ac i fod yn llwyddiannus mewn ffordd. Wedyn eto mae o'n plethu mewn efo y wasg a chymdeithas yn rhoi yr pwysa ma'n anyn nhw hefyd. Dyna di'r narratif o gwmpas y plant yma ym mhob cyfeiriad. Wedyn mae o'n anodd iddyn nhw ddod iddi wrth hynny a mae o y peth mwyaf, deud y gwir, os ydan ni yn edrych ar ymchwil, da ni'n gweld mae cymhelliant mewn difri sydd yn gyrru plentyn. Os ydych chi isio plentyn i lwyddo, yna bron iawn yn bwysicach na be maen nhw'n wneud yn y pwnc ei hun lle. Os gennyn nhw gymhelliant i wirioneddol fod isio gwneud hynny, yna maen nhw'n mynd i ymarfer, a maen nhw'n mynd i wella'u sgilia, maen nhw'n mynd i gynyddu, mae'r holl elfen o feddelwyr twf yn dod i mewn, a maen nhw yn cael y cyfle i lwyddo, a mae'r llwyddo go iawn fel arfer mae sail a'i wraidd o mewn mwynhad, swn i'n ddechrau. Ma' hwnna yn bwynt diddorol. Os da ni'n edrych ar cyflogadwyedd, gair mawr ynglyn ni, ydy pobl ifanc yn barod i cael eu cyflogi. Nid dyna'r pethau maen nhw'n chwilio amdanyn nhw. Maen nhw'n chwilio am y gallu fod yn hyblyg, am y gallu IT yn bwysig. Mae plant llawer iawn gwell na ar IT na nifer o athrawon, mae'n debyg, yn ôl adroddiadau. Y gallu i chwilio am wybodaeth. Nid i wybod stwff, ond sut i bwyso a mesur beth sy'n wir. O'n i'n siarad yn weddol ddiweddar yn y 2-3 blynedd diwetha efo grŵp o blant bach. Ag o'n nhw, hynny yw, 5-6 oed, ag oedden nhw'n siarad am fake news, fel tai o'n un gair. O'n i'n clywed lot o bethau am fake news. Maen nhw angen gwybod beth sy'n wir. Maen nhw angen gallu gweithio efo eraill, bod yn rhan o tîm, gwrando ar bobl eraill, cymryd syniadau heriol i mewn. Hwna di addysg, a mae rhywun yn poeni cryn dipyn bod y system addysg fel rhyw fath o sefydliad mawr grymus mewn cymdeithas ddim cweit yn symud digon cyflym i wynebu heriau felly. Mae o'n galonogol iawn i wybod bod pryder ynglyn â iechyd meddwl pobl ifanc, er enghraifft, bod pobl yn ymwneud â hynny mewn ysgolion, achos ma' bod yn wydn yn mynd i fod yn un o'r pethau mwyaf pwysig i bobl ifanc a phlant, dwi'n meddwl. Yndi, yn sicr. A dwi yn meddwl hefyd i fod yn eitha gwrthrychol, dwi'n eitha hyderus bod llawer o ysgolion yn cefnogi y sgilia yma hefyd, bod nhw'n cael plant i gydweithio a bod nhw'n gwneud yr pethau yma, ond mae o'n dod allan fel hyn yn y plant oherwydd o bosib nad ydan ni'n mesur y sgilia yna, a ma'n nhw'n ystyried y pwysigrwydd yna ar y sgilia sydd yn cael eu mesur oherwydd mae bri hyn i cael eu codi achos bod nhw'n cael profion yn nhw, maen nhw'n cael eu mesur yn nhw. Dim bo fi isio gweld bob dim yn cael ei fesur yn bell o hynny. Be dwi'n dweud ydy, mae bosib bod y naratif yna na dyma sy'n bwysig yn yr ysgol yn cael ei wreiddio o hynny bod na sgilia cymdeithasol, dinasyddiaeth ac ati yn mynd ymlaen mewn ysgolion hefyd ynde. Felly eto da ni'n sbïo ar o bersbectif plentyn, dyna ma' nhw'n weld a dyna ma' nhw'n brofi, ta dyna ma' nhw'n ddeud wrtha ni ma' nhw'n feddwl sy'n bwysig. Dach chi'n gwybod be dwi'n meddwl? A dyna di beauty plant. So, dach chi'n gwybod,
o ran gweithio hefo plant, dwi'n meddwl na bod o gymaint o fraint gweithio efo nhw'n enwedig pan ma' nhw yn yr oed lle ma' nhw'n coelio mewn tylwyth teg a bob dim, a dach chi'n medru wirioneddol dod â carrag i'r ysgol a rhoi hi mewn ffoil a jyst gwneud dipyn bach o sŵn waw wrth i chi flwyno hi, a ma' nhw i gyd yn meddwl bod o'n ffantastig yndydi? A mae o jyst Wyt ti'n trio deud bod 'na ddim tylwyth teg? Be' o o yw o hwnna? ma' nhw dal i fodoli'n Gaernarfon dwi'n siŵr Yn yndyn? sicir ma' nw'n bodoli yn De Ceredigion. Da iawn. Mae'r negeseuon o gwmpas plant amdan addysg, dwi'n meddwl, yn eitha gymysg eto, achos ar yr un llaw, dyn ni'n dweud bod isio nhw cael y cymwystere mwyn cael, a dwi'n deud ni, dwi'n meddwl un gymdeithas ni wan, mae yna pwyslais ar gael y cymwystere cywir ar gyfer eu dyfodol nhw a gwneud yn dda yn yr ysgol. Ar y llaw arall, mae lot o'r storiau dyn ni'n neu trafod efo plant yn gosod ysgol fatha rhywbeth sydd yn dda i gael gwylio oddi wrtho fe, ddim yn rhywbeth pleserus falle, ddim yn rhywbeth i fwynhau. A dyn ni'n rhoi gwaith iddyn nhw yna. Dwi'n meddwl yn y clip mi oedd na sôn gen un o'r plant amdan ddim eisiau wneud gwaith. A di gwaith ddim yn rhywbeth sy'n ni fel arfer yn gofyn i blant i'w wneud. Dyn ni fel gymdeithas ddim yn rhoi gwaith i blant. Dyn ni ddim eisiau nhw yn gweithio. Ond yn yr ysgol, gwaith dyn ni'n gofyn iddyn nhw wneud. Dyn ni'n defnyddio'r term yma o waith a gwaith cartref. Dyn ni'n danfon nhw atre i wneud y gwaith hefyd. So dwi'n meddwl mae yna negeseuon cymysg i blant a maen nhw'n gorfod ceisio i ffindio'u ffordd nhw trwy reina i ddeall be ydy ysgol, be maen nhw i fod i wneud efo'r peth yma addysg ag ati. Wel oedd o'n ddiddorol clywed un o'r plant yn deud y linc uniongyrchol rhwng ysgol a gwaith. Ynde? Rhwng addysg a gwaith. Mae hwn bron a fod yn mynd â ni nôl i oes Victoria. Yn tydi lle dyna oedd diben paratoi y gweithwyr ar gyfer gweini ar y dosbarth uwch. Taw gwaith a hyfforddiant oedd yr unig beth oedd y bwys. A dwi yn meddwl bod ni ella yn edrych ar rhywbeth gwahanol nawr. Ddedodd un plentyn wrtha i yn weddol ddiweddar hefyd. Wel byddai'n gweithio nes byddai'n 75, so byddai'n neud lot o betha. Ynde? Dwi'n mynd i fwynhau fy hun. Dyna o'dd yr awgrym o'dd ganddo fo yn 11 oed. Be' 'di'r pwynt o fi trio gweithio'n rhy galed yn yr ysgol? Achos byddai'n neud bob math o jobsys beth bynnag. A mae o'n ddiddorol dydy, achos pan ti'n sgwrsio efo plant yn 'u harddega, pan ma' nhw'n adlewyrchu nôl ar 'u cyfnod er enghraifft mewn ysgolion gynradd, ma' 'na ryw deimlad o gollad yna does, bo' nhw'n 'di adlewyrchu neu wedi rili ella sylweddoli be' oedd gwerth y cyfnod yna o fod yn ddiniwad, a bo' nhw 'di rhuthro trwy'r cyfnod 'na 'di edrych i'r dyfodol pan ma' nhw'n hŷn. Ond actually pan ma' nhw yn hŷn, ma' nhw'n adlewyrchu nôl ac isio bod yn llai mewn ffor ac isio'r profiada yna nôl. A dwi wastad 'di meddwl bod Dwi'n hynna union yr reit un peth ddiddorol. Ceryl. Nawr dwi'n hen, dwi'n edrych yn ôl at y cyfnod dach chi gyd yn efo nawr a'n meddwl o 'na neis oedd hynny. So 'dan ni gyd fel anifeiliaid dynol yn edrych yn ôl yntydan a meddwl o'dd o tipyn bach yn well. O ran hynny, y syniad yna o edrych nôl neu edrych i'r dyfodol a gweld beth sydd wedi newid, un o'r pethau oedd y plant yn trafod amdan plentyndod oedd gosod o'n termau be oedd nhw'n cael a be doedden nhw ddim yn cael ei gwneud. Felly be amdan yr elfen o ryddid mhrofiad plant? Fyswn i'n deud i ddilyn ymlaen efo'r sgwrs gynt deud y gwir pan ma' gynnach chi achosion fel achos James Bulger neu April Jones ag ati pan ma' 'na gynnach chi achosion sy'n yn andros o flaenllaw yn y wasg. Un o sgil-effeithia hynny wedyn ydy bo' rhieni meddwl na gwarchod 'u plant nhw ydy cadw nhw yn saff ac yn y tŷ. Felly ma' 'na lai o ryddid iddyn nhw'n gyffredinol dwi'n meddwl yn 'yn hoes ni dwi'n meddwl bo' ni'n mynd allan ag oddan ni jyst deud wela i chi amser te mam. O'dd 'na ddim ffôn, o'dd 'na ddim byd, oddan ni yn ca'l yr rhyddid yna. Ond yn sicir dyddia yma 'dan ni'n monitro bob dim isio gwbod pryd a lle pryd ma' nhw'n dod yn ôl efo pwy ma' nhw ag yn lle. A hefyd hyd yn oed pan 'dan ni'n meddwl am weithgaredda chwara go iawn
ma' 'na lot o'r chwara dyddia yma yn ca'l 'i ella i ddiffinio fel chwara. Er enghraifft mynd i chwara pêl-droed ar ôl ysgol neu mynd i ryw glwb ne' rwbath felly. Ond yn sicir nid chwara rhydd ydy hwnna, ond be' 'di hwnna 'di chwara strwythuredig o fewn ffinia oedolion. Felly mewn difri pryd ma'r plant 'ma yn ca'l y cyfla falla ma' nw'n ga'l mewn diwyllianna eryll i fod allan yn rhydd hefo'u cyfoedion yn datrys problema yn rhydd ac yn ca'l yr heria' yna ac yn magu'r sgilia gwirioneddol trosglwyddiadwy 'na ydan ni isio iddyn nhw weld yn er mwyn iddyn nhw fynd â nhw i fyd cyflogaeth. Mewn ffor ma' cymdeithas wedi bwrw lawr ar hwnna dwi'n meddwl, a dwi'n meddwl bod y wasg yn rhannol ar fai a wedyn ma' rhieni wrth gwrs yn teimlo na dyma 'di'r peth iawn i neud. Wel os dach chi'n mynd i wledydd Sgandinafia ag i'r Iseldiroedd, dach chi'n gweld plant 3, 4 oed yn mynd ar 'u beics i'r meithrinfeydd ar 'u ben 'u hunan. Dach chi'n gweld plant 3 mlwydd oed dwi 'di gweld nhw yn Sgandinafia yn cynni tân mewn coedwigoedd yn o ddifri nid i gynni tân felly ond ag yn gneud cynna tân, torri plicia tân ac yn y blaen. Dwi 'di gweld athrawon o wledydd Prydain yn ca'l braw o weld peth fel hyn. Ch'mod o ganiatáu risg i blant. Ma'r syniad bod y byd yn le peryglus, tydi o ddim. Ma'r byd yn llawn antur a hwyl, ond 'dan ni 'di lladd hwnna. Rhai blynyddoedd yn ôl eto, dangos yn oed rwan, o'n i rhan o arolwg o sud o'dd plant yn teithio i'r ysgol a beth o'dd atal nhw rhag cerddad. Ag rhieni yn ddieithriad yn deud traffig yn beryglus. Ag wrth gwrs nhw oedd y traffig. Y rhieni 'u hunan oedd y traffig. A ceir rhieni tu allan i ysgolion. A wedyn 'dan ni'n ca'l petha oherwydd yr ofn yna fel lefela ychal iawn mewn dinasoedd o asthma ac yn y blaen, y ddogfa mewn plant oherwydd traffig ma' rhieni 'u hunan yn creu. Wedyn ma' 'na ryw tyndra mawr yn fanna yndoes dwi'n meddwl. A ma' hyn efo cyswllt cadarn dydy sud ma' norma cymdeithasol wedi newid a'r disgwyliada sy 'na na chdi o ran fod yn blentyn o ran y ffinia' rhyddid sy 'na sydd yn gysylltiedig efo risg dwi'n teimlo o ran y gwaith dwi 'di neud efo plant a bobol ifanc. A wedyn hefyd o ran y pwysa' rieni o ran be' sy'n ocê i chdi neud fatha rhiant a be' sy ddim yn ocê i chdi ganiatáu a wedyn lle ma'r norma cymdeithasol yn dod ac yn fanna'r pwysa' ac os ti'n sefyll tu allan i'r norma yna t'od y pwysa' ti yn wedyn dderbyn o ran unrhyw fath o stigma o ran bod yn riant gwahanol, o ran bod yn blentyn gwahanol, o fod yn berson ifanc gwahanol ella sy'n cyd-fynd efo'r norma yna sydd yn gosod siâp a pwysa' weithia' reit anaddas ne' reit statig 'de. Unrhyw elfenne arall o blentyndod sydd angen i ni ystyried? Wel ma' rhei ddiddorol iawn yn codi yn sgil concern mawr ynglŷn â newid hinsawdd ydy y syniad 'ma gyda bod 'na blant yn diodda gorbryder ynglŷn â hinsawdd. A does gen i ddim profiad o hynny yn y plant dwi'n nabod, dim gorbryder, ond yn sicir ma' 'na bryder. Ag ma' 'na cryn dicter yn erbyn pobl hŷn. Drychwch ar y llanast dach chi 'di neud o'r byd. Drychwch ar 'ych ceir chi. Dwi'n ca'l stŵr go lew nawr ac yn y man ynglŷn â nghar gan 'yn wirion ynde. A dwi'n trio deud wel dwi'n byw yng nghanol y wlad. Ma' 'na fys yn dod ar ddydd Iau. Be' ma' rywun i fod i neud? Ond dwi'n ffeindio hwnna'n o'dd Ceryl yn sôn yn gynnar iawn yn 'yn sgwrs ni ynglŷn â'r syniad o moesoldeb plant. Ch'mod ma' ganddyn nhw ymdeimlad gre o feisoldeb ynglŷn â'r bydysawd a'r byd yndoes? Ond ydy hwnna wedyn yn dod 'de o be' sy'n boblogaidd ar hyn o bryd? Bod Greta Thunberg yn boblogaidd,
bod yr syniad ma bod be maen nhw'n fod i boeni amdan ydy'r hinsawdd, a dyma beth sy'n boblogaidd. A dwi'n mynd deud bod hynna ddim yn bwysig, achos mae o'n bwysig, ond i fi, mae'r syniad o lle mae hynna'n ffitio fewn o ran sut fath o berson wyt ti, sut ti'n trin pobl eraill, sut ti'n cynnal perthnasoedd da, sut ti'n bod yn ddinasydd da. Dydy o'm rili'n cael ei berthnasu efo dy bersonoliaeth di a beth sy'n cael ei barchu. Mae o'n wbath poblogaidd maen nhw'n bigo i fyny yn y newyddion, yn y wasg, ella social media, YouTube, yn hytrach bod o'n cael ei berthnasu efo pwy wyt ti yn y byd ŵan. Di hynna'n neud synnwyr? Dwi ddim yn siŵr bod ti'n iawn fanna, ti'n Ceryl. Dwi'n meddwl bod gan blant, a dyna pan maen nhw'n bobl sydd angen eu parchu gymaint. Ma nhw'n, does dim ofn ganddyn nhw yn yr un ffordd. Dyn nhw ddim wedi cael eu clymu gan y nonsens sy'n clymu ni i gyd. A dwi'n credu bod ganddyn nhw synwyr dofn o gyfiawnder. Mae plant ifanc iawn, 2-3 oed, yn deud, diom yn deg. Un o'r bethau cyntaf ddeda nhw. Diom yn deg, so fe'n deg. Snoff fe. Wedi clywed gymaint o blant bach iawn yn deud, snoff fe. So mae'r teimlad dofn yna o gyfiawnder yn nhw. A dwi'n ffeindio i gwrthhiliaeth nhw, na nhw ddim rhoi fyny efo nonsens. Plant dwi'n dod i'r traws nhw'n aml. Does ganddyn nhw ddim yr un ffys ynglyn â creu rhyw fath o neis cymdeithasol ynglyn â deud y drefn am sut mae oedolion yn ymddwyn. Da ni'n weithiau, da ni'n gyndyn i alw hiliaeth allan i ddeud wrth hen bobl. Fedrwch chi ddim deud hynny. Ddidydd plant wrthon ni. A dwi'n ffeindio hwnna'n ofnadwy o obeithiol am fyd mwy cyfiawn, mae rhaid i fi ddeud. Dwi'n licio ffordd mae plant yn deud y gwir. Wnaethon ni cynnal uwch gynhadledd ieuenctid ar newid hinsawdd, mwy nag un i ddeud y gwir. Ac oedd hi'n dangos yn hynny yn y ffordd oedd plant yn trafod hinsawdd ac yn gosod i pryderon, ond hefyd be oedd nhw isio gweld yn newid. I bod nhw ddim am cymryd y nonsens yna, de. Ac o'n nhw efo ffocws clir ar yr effaith mae newid hinsawdd am gael ar y pobl mwyaf bregus yn ein gymuned. Nid o'i reidrwydd, nid nhw yn uniongyrchol, ond pobl digartref, pobl mewn gwledydd efo lle manteision ag ati. Oedd eu ffocws nhw ar cefnogi y pobl yna ac atal newid hinsawdd oherwydd yr effaith oedd hynny'n ei gael. Ond oedd nhw hefyd yn edrych ar ein gwleidyddion ni ag ar oedolion yn gyffredinol a'r diffyg cydweithio ar draws y byd oedd ar gael. A mae'n hawdd i oedolion i ddeud, wel dydy plant ddim yn deall pa mor gymleth ydy'r pethau yma, dydyn nhw ddim yn deall yr effeithiau yma. Ond anodd iawn ydy sefyll mewn stafell efo grŵp o blant yn deud, misio gweithredu ar hyn, pam dych chi ddim yn neud rhywbeth. Ag esbonio hynny iddyn nhw mewn ffordd sydd o bwys. A mae hynny yn rhywbeth sydd angen i ni ystyried, ydy bod ni yn tueddu i gwthio syniadau a barn plant un ochr a deud bod nhw ddim yn deall digon eto, yn hytrach na gweld faint maen nhw yn deall a pa mor bwysig ydy'r barn maen nhw'n rhoi i ni. Mae hwnna y model o'r deficit yn dwe. Gweld plant fel casgliad o bethau dyn nhw ddim yn gallu wneud yn hytrach na gweld nhw fel pobl sydd â sgiliau aruthrol. Os da chi'n cymryd iaith er enghraifft, rhwng genedigaeth a 3-4 mlwydd oed, mae plentyn wedi caffael iaith. Da ni ddim yn cyflawni camp fel yna eto, byth yn ein bywydau ni. Mae gan blant sgiliau aruthrol ac dwi fy hun yn ffeindio y wyddoniaeth ynglyn â newid hinsawdd. Dwi'n ffeindio fe'n frawychus, ond dwi ddim llwyr yn ei ddeall o. So pam da ni'n meddwl bod plant ddim yn deall o? Dwi ddim am un munud ddim yn meddwl bod plant ddim yn deall do. Dwi'n meddwl bod nhw yn deall yr agenda.
Ond dwi'n meddwl weithiau bod yr agenda yna yn cael ei siapio efo beth sydd yn cael ei weld yn boblogaidd ar y pryd. Ond dwi'n meddwl chwaith mewn cymdeithas ar hyn o bryd bod ni'n ddigon da mewn hyrwyddo lleisia plant a bobl ifanc a defnyddio'r lleisia yna i newid ymarfer, i newid gwasanaetha. Mae o wastad wedi bod reit tokenistic. So pan ti'n edrych ar tybod, yr ystol yna ran cyfranogaeth, tybod, yr ystol gath i ddilynio gin Hart ac Arnstein. So da ni'n really hyrwyddo nhw i really ddatblygu ac i dyfu efo'r ystol na fel bod eu llais nhw yn mynd yn gryfach ac yn gallu really siapio gwasanaetha. Ac hefyd siapio profiadau nhw o fod mewn gwasanaethau, boed o'n wasanaethau gofal, bod o'n wasanaethau addysg, bod o'n wasanaethau iechyd er enghraifft. So dwi'n teimlo mae rhaid i ni fod yn rhoi llais i blant a bobl ifanc a bod y llais yna'n dod gynnyn nhw beth sy'n bwysig iddyn nhw lle, yn hytrach na bod o'n cael ei siapio efo be maen nhw'n deimlo sydd yn boblogaidd neu'n deimlo beth sy'n social desirable. Bod ni so mae gennym ni fframwaith polisi cymdeithasol reit gry yng Nghymru, mae gennym ni'r ddeddf gwasanaethau cymdeithasol llesiant, mae gennym ni'r ddeddf cenedlaethau dyfodol gwych. Mae'r allbynna a'r gols yn y deddfa yna'n edrych i'r dyfodol, yn edrych ar llesiant. Ond eto dwi'n teimlo bod ni digon cadarn mewn rili edrych ar beth sydd yn bwysig i blant bobl ifanc a bod nhw'n siapio'r agenda yna ac yn lliwio'r ffordd ymlaen lle. Mae yna dipyn o feirniadaeth wedi bod yn does ynglŷn â sut mae cyngor ysgolion yn cael ei reoli mewn ffordd gan yr oedolion mewn yr ysgol. Di plant ddim yn cael, a nid bai yr ysgolion di hwnna, achos mae gorfod rhannu grym mewn pai sydd yn pai o rym oedolion yn anodd. Ond mae o'n tokenistaidd, mae yna dipyn o feirniadu wedi bod plant ddim cweit yn deall beth yn union yw 'u rôl nhw mewn cyngor ysgol. Yn sicr dwi'n teimlo unwaith bosib efo'r cyngor ysgol hefyd, mae'n anodd iddo fo fod yn wbath organic gin y plant unwaith dach chi roi mesuryddion yn ei le yn fanna hefyd, achos mae isio mesur rwan pa mor effeithiol 'dyn nhw. Mae isio mesur be' sy'n cael ei weithredu fel ryw fath o ardrawiad i'r cyfarfodydd ma' nhw ga'l mewn cyngor ysgol, a mae isio ysgrifennydd, a mae isio sgwennu agenda, mae isio bob math o betha. Eto'n trio gwthio nhw i ryw realm arall a fod yn oedolion, ond dwi'n meddwl mwya'm byd da ni'n drafod heddiw ac yn trafod be' da ni'n ystyried ydi plentyndod a bod yn blentyn, fysa fo'n ddifyr iawn clwad be' ma' nhw'n feddwl o oedolion yn fysa. Yn enwedig efo'r petha sydd yn mynd ymlaen ŵan. Mi ydan ni yng Nghymru yn cymryd camau reit mawr o ran llais plant a phobl ifanc, o ran y Senedd Ieuenctid a'r cydnabyddiaeth sydd i'r Senedd Ieuenctid o fewn ein llywodraeth ni yng Nghymru. Ond hefyd, os dwi'n ddeall yn iawn Rowena, mae'r cwricwlwm newydd yn rhoi llais y plant ar y blaen yn tydi. Mae fe'n ffocysu ar plant yn cymryd rhan yn dylunio eu cwricwlwm nhw 'u hunain hefyd, sydd yn gam reit fawr yn tydi ar gyfer addysg? Yn gam pwysig iawn, enwedig pan 'dan ni'n meddwl am y cymhelliant 'na fel gwraidd i bob dim, ond mae gynna ni hanas o fod wedi gwneud cama' breision yng Nghymru o ran hybu cwricwlwm holistig fel hyn, cwricwlwm cyfannol efo'r plentyn wir yn y canol. Ac yn sicr o'dd fframwaith y cyfnod sylfaen yn gam mawr positif ymlaen, a ma' 'na elfenna o'r cwricwlwm i Gymru yn sicr yn cymyd rhei o hanfodion da y fframwaith hwnnw ac yn 'i yrru fo'n 'i flaen, sef bod y plentyn wrth wraidd i gwricwlwm ei hun, bod 'na fwy o bwyslais fel oddan ni'n trafod ynghynt felly ar y sgilia trosglwyddiadwy 'na ar draws y pyncia, bo' nhw'n sgilia dysgu gydol oes, bo' nhw'n sgilia ymchwilio, bo' nhw yn sgilia sy'n mynd i fod yn sgilia cyfylygodwyedd iddyn nhw, a bod o llai o presgripsiwn gwybodaeth, swn i ddeud, a bod o'n fwy wedyn o gydnabod a hyrwyddo'r sgilia pwysig 'ma. Felly mae'n gyfnod cyffrous iawn i ni yng Nghymru a mae o'n rwbath positif iawn dydi?
A gai ychwanegu at hwnna Nia. Ma' Cymru wedi bod yn flaengar iawn, y wlad cynta i ca'l Comisiynydd Plant. Yym a dan ni wedi wneud cama breision ymlaen ynglŷn â y cysyniad o ddinasyddiaeth. Ac dwi'n sobor o falch o weld bod Cymru flwyddyn nesa yn 2022 yym yn wedi gwahardd taro plant. O gweld hawlia' plant i beidio ca'l 'u bwrw gan oedolion. Mae o'n hawl mor sylfaenol mae 'di cymryd at yr unfed ganrif ar 20 i ni ddod i weld pwysigrwydd hwnna. So yn sicir 'dan ni yn gneud cama' ymlaen a dwi'n siŵr oddan ni'n gofyn be' fydda plant Rowena oddat ti'n gofyn be' fydda plant yn meddwl ohonan ni. Wel dwi'n siŵr byddan nw'n eitha balch o peidio ca'l 'u clatsio. Dwi'n ama dim. Mm. Dwi'n meddwl o ran rhai o'r petha sy 'di ca'l 'u rannu dwi yn ofnadwy o gefnogol o'r cwricwlwm newydd. Dwi'n me'wl bod o'n symud i'r cyfeiriad newydd. Dwi'n me'wl bo' gennon ni fframwaith polisi cymdeithasol sydd yn canolbwyntio ar hawlia' yng Nghymru, ond dwi ddim isio swnio'n negyddol yn fama. Bo' ginnon ni y petha positif yna mewn lle, ma' rai' ni gofio ma' gennon ni'r Comisiynydd Plant mewn lle a ni oedd y cynta yn Mhrydain i ga'l Comisiynydd Plant yn sgil yr archwiliad erchyll Waterhouse. Ond hefyd ma' gennon ni'r cyfradd tlodi gweitha yn Ewrop neu un o'r rei gweitha yn Ewrop a dwi'n meddwl 'dan ni dda yng Nghymru am roid polisi cymdeithasol cadarn. Dwi'm yn me'wl bo' fi byth yn anghytuno efo lot sydd yn y polisïa na'n deddfwriaeth ni. Ond dwi'n me'wl bo' ni'n wan iawn am weithredu hyn ar llawr ddaear i wneud rei o'r newidiada craidd 'ma i fywyda plant a pobol ifanc yng Nghymru, ond hefyd i gynnwys rei o'r plant bobol ifanc sy'n dod o'r cartrefi ella 'fo'r cefndiroedd mwya heriol a hella hefyd yn profi ella profiada rili erchyll o ran tlodi er enghraifft. Dwi ddim yn me'wl bo' ni 'di cyrradd fanna a dwi'n me'wl bo' gennon ni daith pell iawn i gyrradd o ran cael cymdeithas llawar fwy cyfartal ac equitable yng Nghymru lle 'dan ni rili dechra gweithredu a bod lot fwy action focus dwi'n teimlo. A ma' hwnna yn rhan o bwysigrwydd ca'l plant a dwi'n deud hyn yn ofalus yn wleidyddol weithredol efo eg fach. Ch'mod? Achos ma'r problema a'r heria' o tlodi yn heria' anferthol yn ymwneud â tlodi hanesyddol Cymru yym yym post-industrial a gyda dwi'n ca'l deud hyn achos fi 'di'r hynna a do's neb yn cyflogi fi beth bynnag. Y system cyfalafol sydd yn ormesol ar yr hyn 'dan ni'n neud ynde? A nes bo' ganddon ni rym dros newid gwleidyddiaeth. A dwi'n teimlo'n gry iawn dros y syniad o ca'l plant i weld dwi'm yn gwbod os 'di o dal yn wir mewn prifysgolion ond yn sicir o'n i'n ffeindio fo'n frawychus bod gan myfyrwyr ifanc er enghraifft cyn lleiad o wybodaeth ynglŷn â sud i pleidleisio. A bo' nhw ddim yn pleidleisio. Ma'n cyfartaledd ni o bobl ifanc yn pleidleisio yng Nghymru yn ddychrynllyd o isal. 'Dyn nhw ddim wedi prynu mewn i'r syniad 'ma bo' ganddyn nhw rym i newid petha. A'n bai ni yw hwnna. Dwi'n meddwl bo' nw 'di gweld petha 'ru fath ers mor hir wrth gwrs ma'r bobol ifanc yma 'wan wedi byw o dan yr un systema a'r 'r un gwleidyddion i ryw radda yn sicir yr un partion felly bosib bo' 'na dipyn bach o apathy wedi dod o hynny a hefyd ma' 'na dipyn o sgandal 'di bod does efo gwleidyddion yn gorbrisio ryw ail dai ac yn cleimio pres iddyn nhw hunan a dwi'n me'wl bo' pobol wedi blino ynyn nhw a wedi switch off dwi'n meddwl ma' nhw 'di neud a dwi'n meddwl bo' isio magu'r tân yn 'u bolia' nhw yn ôl a ma' hwnna a deud y gwir yn plethu efo'r cwricwlwm i Gymru achos ma' raid i ni ga'l y gwydnwch ma' raid ni ddysgu nhw i ga'l yr ymdeimlad 'na bo' nhw'n medru herio a ma' raid iddyn nhw a ma' rhaid i ni hefyd roi yr hunan hyder 'ma iddyn nhw bo' gynnyn nhw hunianiaeth 'u hunan a bo' nhw medru newid petha. Os ydyn nhw medru ca'l llais a newid y cwricwlwm a lliwio
chydig ar ei haddysg ac ar ei gweithgaredda, yna falla na nhw ddod i ddall a bo' nhw'n medru lliwio llawer mwy drw broses wleidyddol a drw bleidleisio. O dwi'n meddwl bod nhw yn lot fawr o bobl ifanc, a dwi'n ffeindio hwn mor galonogol, ond eto ella bod hwn yn gwneud â dosbarth a disgwyliadau, ydy bod pobl ifanc er enghraifft yn weithredol iawn yn byd hinsawdd, ac fel 'na, trwy mudiadau fel 'na, ac y ma' nhw'n mynegi i gwleidyddiaeth nhw, nid trwy systema plaid ac yn y blaen, ond trwy mudiadau. Dwi'n gwybod am bobl ifanc sydd yn wneud lot efo hawliau anifeiliaid. Yna, rhywbeth bydda fy nain ddim wedi deall o gwbl. Ond ma'n mynd nôl i beth oeddet ti Ceryl yn deud ar y cychwyn ynglŷn â moesoldeb. Ma' nhw'n diffinio 'u moesoldeb yn wahanol. A dwi'n ffeindio hwnna'n sabor o galonogol. Ma' raid fi ddeud. A dwi'n meddwl bod rhaid i ni fod yn gymdeithas yng Nghymru sydd lot fwy gweithredol a sydd yn edrych i gynnwys pawb efo ystod eang o anghenion. A bod rhaid i ni taclo ella be 'di rei o'r wicked ingrained problems 'ma. I fi ma' tlodi plant yn gorfod bod yn un peth mawr ar yr agenda. A dwi'n dod o ran cefndir gweithred cymdeithasol fi, so ma' raid i ni daclo'r issue yna, achos sa ni'n gallu edrych ar addysg, ond ma' raid ni edrych ar tlodi plant, neu fydd mynediad i addysg ddim yn mynd i fod yn gyfartal i bawb. Ond hefyd dwi'n meddwl ma' raid ni edrych ar, ma' gennym ni fwy a fwy o blant yn mynd fewn gofal yr awdurdoda lleol a plant sy'n gadael gofal, a ma'r allbynna addysg i'r boblogaeth yma yn waeth. So ma' raid i ni edrych ar flaenioraethu ac gosod llais i bawb mewn cymdeithas, a edrych ar sut da ni yn hyrwyddo y lleisia' yma ar draws yn cymdeithas ni ynde. Dwi'n cytuno, Ceryl, ond dwi'n ame ella bod ni wedi dod off ein topic ni o beth ydy plentyndod chydig bach, a swn ni'n meddwl bod 'na podlediad neu ddau arall i ni greu ar y pwnc yna hefyd. Wel mae jyst yn dangos tydi, yn y bôn, ma' plentyndod yn beth cymdeithasol gwleidyddol. Cymdeithas sy'n creu y syniad o blentyndod. Ie, a ma' nhw yn rhyng-blethu yndydyn? Fedrwch chi ddim trin nhw fel materion ar wahân mewn ffor'. Ma' nhw'n cael dylanwad uniongyrchol. A dwi'n meddwl i fi, t'bod, mynd yn ôl i un o'r pwyntiau cychwynnol o ran na social construction di plentyndod a bo' effaith norma cymdeithasol. I fi, ma' gennon ni'r pŵar rwan does, fatha cymdeithas i edrych ar sut da ni'n ail siapio fo wan i'r dyfodol, fel bod o'n plethu fewn ac yn adlewyrchu bod y gymdeithas da ni isio ddatblygu wan ag i'r dyfodol de. Diolch yn fawr iawn i chi gyd felly. Llawer o pethau diddorol i gael ei ystyried, a mae'n siŵr gewn ni sgwrs pellach amdan nifer ohonyn nhw nes mlaen yn y cyfres yma. Diolch i chi am wrando ar ein podlediad cyntaf yn y gyfres am blant. Dyn ni'n gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os hoffech gysylltu, mae croeso i chi wneud dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am y newid i greu'r cyfres podlediadau am blant. Diolch Aled o gwmni Y-Pod am gynhyrchu'r podlediad, a diolch i'n holl gyfranwyr am gytuno i gymryd rhan. Gallwch chi danysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag dych chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am blant. Mae yna groeso i chi adael adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu ein podlediad ni efo'ch ffrindiau a'ch teulu. Os ydych chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.